Sus la comuna de Montbasens, li aviá un molin qu'apelavan lo molin de Narbona. E alèra li aviá una molinièira que velhava lo ser e fialava. E pendent que se caufava en fialent, fasiá caufar un faissonèl per manjar quand auriá fenit. E cada ser, quand lo faissonèl èra prèste, lo drac veniá e lo li preniá. Alèra la molinièira volguèt s'arranjar per que aquò arribèsse pas pus, aquò. Lo lendeman, tornèt se metre a fialar, fèt son faissonèl e fèt caufar la rispa del fuòc, tota roja. E quand lo drac venguèt, li fotèt aquò sus l'esquina. Lo drac agèt talament de mal que se'n anèt en crident: «Molinièira, auràs pas pus d'alh a la paissièira.» E anèt far un trauc pels prats de la Gareniá, sul riu qu'alimentava Narbona, e dempièi lo molin de l'Escubiá, qu'es pel dejós, mòl quand vòl, e lo molin de Narbona mòl quand pòt.